Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Carlito da Silva, sente triste ho atitude estudante balun iha munisípiu Dili, tanba menus dixiplina bainhira kanta inu nasionál Pátria Pátria iha atividade eskolár. Ba jornalista sira iha Eskola 4 de Setembro UNAMED Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan ne'e, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Carlito da Silva hateten, iha eskola balun bainhira serimónia isar bandeira no kanta inu nasionál estudante sira fila kotuk. Nia mós dehan, nivel dixiplina estudante sira iha munisípiu Dili presiza hadi'a di'ak liután. Dixiplina ne'e. Dixiplina satán ita atu kanta ita-nia inu nasionál. Maibé alunu sira la'o baralla tiha, fila kotuk tiha. Ne'e hanesan ha'u, hanesan dirijente, diretór edukasaun munisípiu Dili, ha'u sente triste. Kuandu dixiplina iha sidade Dili, ita haree, ita hotu haree, dixiplina ne'e falta tebes. Ita kompara ho munisípiu sira seluk. Iha Dili, susar ita atu ko'alia ida-ne'e. Maibé ha'u hatete kedas ne'ebá, ha'u fó sai kedas ba públiku kedas. Mai kuandu mai tuir fali eventu sira kuandu importante hanesan ne'e. Ha'u hatene ona, hanesan para koloka profesór hotu-hotu tenke tuir liña ida-ida. Nia husu ba estudante hotu, bainhira iha serimónia importante ruma iha eskola, liuliu bainhira kanta inu nasionál, ema hotu hakmatek, dixiplina no fó onra ba erói sira ne'ebé fakar raan hodi sosa ukun rasik an. Reportajen Celeste de Jesus, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.